Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт телевидениетигэр олох үөһүгэр биэри быһа бииргэ үлэтин саҕалыыр студияҕа Роман Алексеев үлэлиибин. Ааспыт сыл сэтинньи төрдүс күнүгэр Россия президенэ Владимир Путин дойдуга саҥа икки бырааһынньыгы, ол курдук аҕыйах ахсааннаах хотугу омуктар күннэрин итиэннэ Россия норуоттарын тылларын күнүн бэлиэтиир икки ыйаахха илии баттаабыта. Дөкүмүөҥҥэ бэлиэтэммитин курдук, көҕүлээһин Россия төрүт олохтоох аҕыйах саҥнаах норуоттарын үгэс булбут олоҕун, хаһаайыстыбаннай үлэтин, бултааһынын уонна ураты култууратын харыстыыр сыалтан ылылынна диэн суруллар. Бүгүн муус устар 30 күнүгэр аан бастаан Россия эбэ хотуҥҥа төрүт олохтоох аҕыйах сааннаах омуктар күннэрэ бэлиэтэнэр, оттон иккис бырааһынньыга Россия норуоттарын тылларын күнүн дойдуга барыта балаҕан ыйын ахсыс күнүгэр быйыл бэлиэтиэхпит. Харатар буоллахха төрүт олохтоох аҕыйах сааннаах норуоттарынан биэһин тыһыынчаттан кыра киһилээх омуктары билинэллэр. Кинилэр былыр-былыргаттан төрүт сирдэригэр олохсуйан тылларын, култуураларын тутан хаалбыттар. Маннык аҕыйах сааннаах норуот дойдуга Европа чааһын хото өттүгэр, Кавказ, Сибиир уонна Уһук Илин эргиэннэригэр түөлбэлээн олороллор. Онон бүгүн бу бастакытын бэлиэтинэр Арассыыйаҕа аҕыйах сааннаах төрүт олохтоох омуктар күннэригэр биһиги бу тиэмэҕэ Борүккэ тохтуохпут уонна ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта студияҕа быһа эфиргэ кэпсэтэбит доҕоттор. Тюрдуника таҕыс тоҕуһун сэттэ, аҕыс тоҕус үс уон түөрт, икки үс сэттэ уон тоҕус сүүрбэкки алта уон икки диэн нүөмэрдэрбит үлэлииллэр. Онон бүгүҥҥү өрүккэ этиилээх аналлаах буолларгыт эрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп. Онон ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта студияҕа биир-биир билсиэҕиҥ. Константин Васильевич Рубык, хотугу аҕыйах саннаах төрүт норуоттар ассоциацияларын бэрсидьиэнэ. Үтүгэн. Ирина Христофоровна Голомарева Саха Республикатын Государственнай Мунньаҕын хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттарга уонна Аартыка дьыалаларыгар сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ. Сергей Анатольевич Невустуруев Аартыка сайдыытыгар уонна хотугу норуоттар дьыалаларыгар министр бастакы солбуйааччы. Үтүгэн. Еремей Ильич Садовников Муома улууһун Улахан Чыыста национальнай нэһилиэгин аҕыйах ахсааннаах омуктарын ассоциациятын салайааччыта Степан Григорьевич Слепцов аатынан эбээн көһө сылдьар аҕа ууһун общинатын бэрэстэбиитэлэ. Афанасий Юрьевич Марков Саха Өрөспүүбүлүкэтин аҕыйах сааннаах омуктарын общиналарын салайааччыта Үөһээ Дьааҥы улууһун Нүөлэ община баһылыга. Иннокентий Михайлович Баланов Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтин хотугу үгэс буолбут төрүт салаа сайдыытыгар, балык хаһаайыстыбатын комплексыгар уонна үлэ харыстабылын отделын салайааччыта. Дьэ, бу курдук бүгүн кэпсэтэбит. Бастаан биллэн турартан бу дойдуга бэлиэтинэр саҥа бэлиэ күнгүтүнэн диэхэ эҕэрдэлиибит. Махтал. Дьэ, оннуттан сыыйа баай кэпсэтибитэр киириэххэ. Оттон бу быйыл бастакытын бэлиэтинэр диэтибит бат да. Ол оттон быйылгыттан баҕар бу маннык күн киирбитинэн туох эмэтэ бу болҕомто өссө күүһүрэрэ дуу, туох уларыйыы холобура киириэҕэй диэн уопсай ыйытыы курдук эттэххэ, туох анаалар баалларый? Оттон бу гынан ити Владимир Путин ыйааҕынан бу күн төрүттэммитэ отой үчүгэй. Ыйаанаабытыгар өлөн биллэн турар бу бастакы бэлиэтээһини биһиги киэҥник ыытаатаатыбыт. Бу биир өттүнэн бу маннык балаһыанньата диэн бу билиҥҥи кэмҥэ Уоннаттан бу уһунугар бу манна тэҥнээн көрөргө диэбит курдук. Бу бүгүн араас обрядовай бырааһынньык ыыттыбыт, кэпсэтии ыыттыбыт итимэн дьиэтигэр. Уоннаттан билигин торжественный мунньах буола турар. Онон киэҥник правительство, бу биһиги общественнай тэрилтэлэр уонна норуот депутаттара онно киэҥник кэлэн кытыннылар. Билиэх сылына. Ото бу күн буолтата диэн тыынча 999 сыллахха о гарантиях прав коренных малочисленных народов Российской Федерации диэн федеральный закон ылыллар. Ол бу муус устар отут күнүгэр ылыллыбыт эбит. Ол, ол күҥҥэ анаан дьэ бу хөп түбэһиннэрэн бу федеральный закону биһиги бэйэбит аҕыйах саннаах норуоттар конституциябыт диэн аттыыбыт. Манна бу төрүт сирдэри харыстааһын, төрүт культураны, тылы-өһү харыстааһын, ону таһынан бу аҕыйах сааннаах норуоттарга местное самоуправление, региональнай былаастар бары болҕомто ууруохтаахтар диэн ыстатыйаларынан чопчу сурулла сылдьар. Онон ыччаттарга эр дьоннорго аналлаах альтернативнай армияҕа сулууспалааһын, ону таһынан реестр, бу реестрбыт киирэн киирбитэ бэһис сыла буолла ити хаҥас сатыйата. Манна биһиги ахсааммытын үөрэтэн көрөн кыччаабатын туһугар диэҥин ылыллыахтаахтар программалар. Онно таһаамай улахан хитини тэҥэ бу быйыл концепция устойчивого развития коренных малочисленных народов Российской Федерации 2036 сылга дылы ылылынна концепция онно 100 яңын раз тэрээһиннэр бу Российскай Федерацияҕа үлэлиир правительство таһымынан чопчу ыйыллан улахан программалар ылынна. Ити концепцияҕа сөтөхтуу дьуохпут. Афанасий Юрьевич, бу маннык холобура бэлиэ күн Россияҕа баар булбутугар Оттон туох аналааххыт биһиги үөрэн олоробут. Сахабыт сирин бу союһугар 230 община бар. Ол иһигэр чоттотунан түөттүү биэстиигин чилиннээх буолаллар. Сүрүн дьарыктара таба иитиитэ, балык, булт. Онно тыл аҕыйах ахсааннаах омуктар бу Россия салалтатыттан маннык болҕомто ылан биир хана көтөҕүүтэ баар буолла этэ. Онон үөрэн-көтөн бүгүн бэлиэтээтибит. Сергей Анатольевич. Онтон Саха сирэ бу Россияҕа туспа ураты регион буолар. Бу именно аҕыйах төрүт аҕыйах ахсааннаах норуоттар олор иһиттэрэ буолар, аҕа иһэрэ. Онно буоллаҕына бу үгэс үгэс быһыытынан олорор, онно төрүт хаһаайыстыбаннай дьарыктанар дьарыктарынан именно испиэһэккэ федеральнай испиэһэккэ киирбит биэс төрүт аҕыйах ахсааннаах норуот киирбитэ. Онно эбэҥкилэр, эбээннэр, юкагирдар, чукчалар уонна долганнар. Онно Саха сиригэр буола биһиэхэ өссө эмиэ бу Арктикаҕа олорор нууччалар эмиэ киирэ сылдьаллар. Онон буолла бу норуоттар буоллаҕына именно арктическай олох туох республикаҕа бу биһиэхэ төрдүн үс тыһыынча киһи олорор. Аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттар. Онон буоллаҕына бу бырааһынньык биһиэхэ оттон үлэбитигэр туох көмөлөһөр буолла дибэт. Бир бу проблема уопсай Саха сирин киэнэ бары бииргэ олоробут. Оттон именно буолла бу маннык Россия федеральнай таһымҥа бу бастакытынан ылыллар бу бырааһынньык онон буоллаҕына биһиэхэ үлэбитигэр көмөлөһүө диэханын. Туох бар бу 2020 сыллаахха ыытыллыбыт биэрэпис түмүгүнэн республикаҕа төрүт олохтоох айах саана хомук тюрдун 1933 киһи олорор диэн хуруллар. Ити билигин быйыл тюрдун үс тыһыынча тиэтиит. Төрдүн биир тыымын сыһыаттым. Төрдүн биир тыһыынча 933. Маныаха оттон сүрүннээн эбэҥкилэр, эбээннэр, юкагирдэр, чукчалар, долганнар, онно русская устья нууччалар киирэллэр диэн. Холобура бу аҕыйах сааны хомуктар олохторун, дьарыктарын, үлэлэрин сүрүннүүр, түмэр, көмө буолар төһө элбэх маннык тэрилтэ, союз, ассоциация баарый диэххэ. То биэха биир улахан республиканская ассоциация баар. Алайандыларбын бу. Урутаттан өр кэмҥэ Андрей Васильевич Кривошапкин халайан олорбута. Билин биэха почетный президент буола сылдьар. Уонна бу араас хайысхаларынан үлэлиир общественный тэрилтэлэр бааллар. Бу Афанасий Юрьевич курдук общиналар тэрилтэлэрэ баар, учууталлар тэрилтэлэрэ баар. Оннуттан биллэн турар ити норуоттарынан эмиэ тус-тус общественный тэрилтэлэр бааллар. Ассоциация үлэтин соруга тугуй? Оттон биһиги биир өттүнэн хаамай улахана диэн бу былаас атын да туохтар тэрилтэлэр тугу болҕомто уураллар курдук хотугу ахсааннаах норуоттар сайдыыларыгар уонна кинилэр төрүт дьарыктарыгар тылларын сайыннаралларыгар культураларын сайыннаралларыгар онтон барытыгар үлэһин араас хайысханан барытынан үлэлии сатыыбыт общественнай тэрилтэ быһыытынан оннуттан бу былаас сорох көрбөт боппуруостарын биһиги туруорса сатыыбыт бэйэбит бырааһынньыктарбыт буоллун, бэйэбит бу төрүт тылбытын үөрэтээһин боппуруостара буоллун, ханнык эрэ сокуон уларытыыта буоллун, бу маннык боппуруостары быһаарыахха наада диэн депутаттарга тиэйдээтибит, оннуттан биллэн турар правительство эмиэ тиэйдээтибит. Аны ити общиналар диэтибит дии. Төһө элбэх община Бар иди. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн. Оттон хамсыы турар холуурун ахсаана 200 205 курдук болар. Орохтор хабыллаллар, онтон эмиэ хаҥаттан тэринэллэр. Ортотунан 200 община бар. Ол халбаҥны сылдьар Элбиир көҕүрүүр диэн да. Оттон инне холуура кирилэргэ булка балыкка туспа онно кимиэ куота ген. Көрүлэр бат ди. Ити туһунан эттэхэ холуура. Квартирование инне. То билиҥҥи кэмҥэ оттон хақ эригэр ылылар ити Елена Христофоровна. Үрдээх үчүгэй хокуннар ыллыбыттара быйыл федеральнай хаста ылыбыга турарсан балыктааһыҥҥа туох хаһан баҕарар балыктыахха сөп, бултааһыҥҥа хаһан баҕарар бултуохха сөп. Ону ити нуорма чааһыгар билигин биһи хокуоҥҥа үлэлэһэ сылдьабыт. Биһи баҕабыт диэн федеральнай хокуоҥҥа төрүт сирдэргэ эрэ диэн, ону биһи уопсай сирдэр эмиэ киллэрэн онно туруорса сатыыбыт. Ону то квотированиетын Саха сирин баһылыга быһар ити туох кыыллар улахан кыылларга уонна атыныгар аҕыйах саннаах норуоттар туох хаһан барар бырааптаахтар. Улаханнарга ити кыыл таба киирэр эһэ бөрө диэбит курдук ити туох аһара туох бултамматын диэн айылҕа кыылын харыстыаххайыҥ диэн квоталар бааллар. Бэйэлэрин сирдэригэр Бэйэлэрин лицензируемай кыыллар ити. Сөпкөттө дити билигин биһи дьоммут көһөллөр буоланнар ону учуоттаабатахтар бу федеральный хакуҥҥа көннөрүү көннөрүү үлэтин ыытаатыбыт. Аны бу холобур хотугу норуоттарга анаммыт социальнай төлөбүрдэр диэн бааллар дуо? Оннук социальный именно бу хотугу аҕыйах сааннаах норуоттар представителлэригэр диэн оннук диэн суох. Это пенсияҕа да тахсабыт. Ити пенсияҕа да тахсыахтарын сөп. Ити төрүт дьарыгынан дьарыктанар буоллахтарына уонна социальная пенсия. Социальная пенсия. Саастарын эттэхтэринэ. Ото холобура ити оҕо сынньалаҥын тэрийии өттүгэригин. Это итиннэ наһаа программа ылыллыбыта. Уже төрдүс сылырыгар барда дии. Дети Арктики диэн федеральнай программа итиннэ биһиги парламент уонна Госдуматтан Данчикова Галина Кентьевна күүскэ өрүспүтэ. Эти программа хуоҕа бит олар отой кытаанах буола бит федеральный программа. Бу тоҕус Арктика регионнара бары хынньалаҥҥа оҕолор бараллар. Ото хайыҥҥы түтүгэр уонна улахан ити олимпиадаларга гин үөрэх министерствота уонна Арктикалар. Билигин тохтолго ордубут. Угуйук ол кайтар келлиэхпит, салгыы кэпсэтиэхпит бииргэ ол ҥыраатыман таймен. Күндү көрөөччүлэрбит, муус устар 33 күнүгэр бүгүн дойдуга саҥа бэлиэ күн бэлиэтинэр ол курдук хотугу аҕыйах саанах туруттар күннэрэ. Онон түгэни туһанан бу көргөтүн эҕэрдэлиибит уонна бүгүн бу күҥҥэ анаан ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбын кытта студияҕа кэпсэтэ олоробут. Баарын ти биэри пиһи таарыйан ааспыппыт дии. Иннэ холобура биһиэхэ биир идэлээхтэрбит таблица бэлэмнээбиттэр. Ол таблицаны билигин холобура көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөх уонна тус бэйэбит эмиэ көрүөххэйиҥ. Манна бу куруллан турар. Ханна хас киһи баара да. Кэлин холобура бу ыһыппырлар төһө уларыйдылар? Киһи холобура туга этиэн эбий манна? Билигин уларыйдахтара дьүлин. Билигин тоҕо диэтэххинэ общиналарга билигин хаамый ыарахан кэмнэр диэххэ билигин. Потому что табаат киһи аҕайаата. Основной хаамый главный табааттар бары СВО-ҕа бардылар. Оны сорох туруу үксүлэрэ түҥнэбэттэр. Билиттин билигин кадровый вопрос дьиҥ ыараханнык турар дии. Быһаттарга. Билиттин билигин туохха правительство даҕаны, туохха даҕаны билигин малочисленный народтарга учет бириэхтэрин таһах киһи баарына. Урукку курдук аҕа да дойдутун сэриитигэр, Чечняда да сэриитигэр манна альтернативная служба диэн баарда. Оннук курдук тэриттэрэ гына. Олор билин Чечня ту президент Кадыров эми горный диэн эми туохтаахтар, малочисленный народтаахтар, олору вообще эми тыыппаттар кинилэр холобура. Ыыппаттар Биһи оружие курдук эми дьоммут эми харыстаан эдэр уолаттар эми хаабаккын служба курдук тэриттэрэ гына хайыппытын наада. Улахан чыстай нэһилиэгин туһунан Римелич кэпсээ хардыдар баһаалыста. Мин улахан чистай нэһилиэгиттэн сылдьабын, Муомулуун, Муомулуун. Мин булаан анны булаана хэттүүс киһи олорор. Анны булаан аҥаар булаана эбээн. Эбэннэр. Урусовков Николаевич эрдэҕин уоллаана үрдэ элбэх үрдэ элбэх табалаах этэ. Онно сүүрбэ сүүрбэччэ тиийэ тыһыынча курдук буолуо этэ. Билигин буоллаҕына уонча курдук тыһыынча курдук хаалыа. Син элбэттибит тиха. Мин тутан хааллым. Мин тутан хааллылар. Билигин общиналар буоланнар тутан хаалахпыт билигин. Онно билигин. Блин, самый главный вопрос не буоллаҕына туох сир боппуруоһа. Потому что промышленные компаниялар дьиҥ уже киирэн эрэллэр. Аны биһиэхэ буолбатах по всей республике, арктическай улуустарга эҥин бары. Но онно эмиэ бары улуус Николаевлары, нэһилиэк Николаевлары барыта именно бу малочисленный норуоттар бу туох общиналарын праваларын эмиэ учуоттуохтарын наада, потому что кинилэр сирдэригэр бу дьоннор киирэллэр, кинилэр компенсация ким бастаан ылыахтааҕын, хайыахтааҕын учуоттаан иҥин барытын аны Оны сүтүгүн эмэ сокуоннарга билигин илдьэ мунньах буолан ааста билигин метропользователлэри кытта илдьэ туохтар эмиэ билигин ылылар резолюция билигин киллэрбиттэр аны ылылаары тураллар. Бу холобур хаарскалары көрөбүт батта. Төһө стада баарый? Син чисто буоллаҕына билигин действующий алта община бар. Династиялар. Ууди Харичи, Эрикиттен, Нэгэйин диэн Хадардаах уонна биһиги Степан Григорьевич Бибэм эһэм төрүттээбит туга туга стадата диэххэ общината. Билигин син общиналар син атахтарыгар син аҕай турдулар диэххэ сөп. Биирин проблемалар бааллар кадровый да өттүгэр, политика туох өттүгэр уонна бу туохтарга сир өттүгэр. Онон сир өттүгэр буолан докумуоннары оҥорторорго холобура общиналар тиийэннэр бу кэлин сирдэригэр кыайан докумуоннар кыайан оҥостубаттар сирдэрин оҥоттороллоругар. Онно эмиэ туспа ханныктары туох эмэ көмө наада холобура. Ону туох кыаллыбыт ол документ этэргэ? Ну, потому что туохха бу сокуон уларыйа тураллар холобура. Эпте бу манна туохха Сергенигэр аренда холобура мин 2000 баһылаахха үс общинаҕа аренда курдук оҥотторон турабын. Бу общиналар киирэннэр буолан билигин кинилэр компенсация ылбыттара 5 сылга. Ол 5 сылга билигин бу былырыын бүппүтэ билигин эмиэ ол туохтан төттөрү компенсация ылалларыгар эмиэ ол хайыахтарын хайыахпытын наада. Экспертиза. Экспертиза. Этногеническая экспертиза ыыттарыахпытын наада. Самое главное ол курдук. Вот ассоциацияны кытта инник үлэлэһэ буолла. Это биир Ассоциацияны кытта үлэлэһэбит, потому что бу Елена Христофоровна хаама лидер бут кини улахан бу баччааҥҥа кини сүүрэн көтөн биһини биһини өйдөөн хайан улахан үлэни ыытаһаллар. Бу Константин Васильевич, Михаил Александрович бу хаама лидердер бу кинилэр баар буоланнар биһиги син үлэлии хамсыһын быырахан кэмнэргэ диэхэ. Онотон улахан чыысты сиригэр Сахабыт сирин саамай үрдүк хайата бар. Бытта. Да, пик Победы. Пик Победы. 3000 метреттен Да. үрдүктээх. Иннеттен элбэх эмиэ дьон кэлэрэ буолуо, турист. Это туристар билигин күскэрдэнэрэллэр. Кинилэри кытта холобура хайдах нэһилиэк интэн тугу туһанарый туристар кэлэн бу? Ну, пока нэһилиэк улахан туһанма буола. Биһиги инне Муомулугар улахан национальный парк бар. Через онон кинилэр кэлэннэр итиннэ бу туохха пиповидание кэлэн ытталларын хайыл. А так тут туризм сайыннарыахха сөп, потому что билигин итиннэ эми эби хатчы курдук прибыль курдук киллэрэр гына, потому что эми тугунан билигин проегынан дэртинэ гранынан эти улуустук главалара очень надо, потому что нэһиликке дьоннор аҕаланнар бу специально көмөлөһөр дьоннор баллар, проекттары оҥорор дьоннор, олар аҕалан мин буоллана проегын дьарыктаммытым уже аҕа сылыгар барда. Мунна буоллаҕына бу улахан проегым буоллаҕына 2000 баһылаахха манна туохха бу Якутскайга фестиваль круглый таас ыыппыт. Фестиваль круглый таас уонна ол проект года буолбут анна. Ну, уонна буоллаҕына по тропам предков диэн эмиэ туохтаахпын. Проект. Проекттаахпын. Онон ол эмиэ билиҥҥи баччааҥҥа дылы эмиэ үлэлиһэллэр. Бу билигин эмиэ кэлэн мин манна эмиэ проекттарбар кэлэн Сылдьабын манна. Быйылгы быйылгы ыһылга уонна эһиилги да ыһылга эмиэ бу планынан проектары кытта бу оҥостоммун мероприятие оннук маннык бу табаат тыахпыт диэн баран оҥостобун. Сөп. Эник Михайлович, республика таба ахсаана ханна тиийдэ? Элбиир дуу, көҕүрүүр дуу, биир тэҥ турар дуу? Балаһыанньа хайдаҕай? Кэнники сылларга иһин биир кэм турар, 165 тыһыынча курдук буолла. Оттон бу Россия таһы үрдүнэн оттон үһүс миэстэһэбит. Холобура биһиэтэбит Ямало-Ненецкий округ, Ненецкий округ, онтон биһиги үһүс Онтон Чукотка иһэр. Холобура биһи 165 тыһыынча буоллаҕына, Чукотка 146 тыһыынча, Ямалга буоллаҕына 780 тыһыынча, Уонна буолла бу Ненецкэй округ 170 тыһыынча табалаах билигин үлэлии хамныы сылдьар. Ол итинник туохтар бааллар була. Үлэлии хамныы олоробут. Ылгаттан миллиард 107 миллион курдук хаччы үп көрдүлэр. Онуттан ити субвенция быһыытынан хаччы үп бара олорор таба төбөтүгэр. Оннуттан ону, ону таһынан ити хараал тутуута, дьиэ тутуута, техника атыылаһыытыгар хаччы үп көрүллэр. Оннуттан ити өттүгэр кыра да буоллар көмө баар. Ону таһынан оттон тыа хаһаайыстыбатын министрэ Россия өттүттэн эмиэ хаччы үп көрүллэр. Улахан техника ылыытыгар уонна племенной табаҕа диэн эмиэ туспа хаччы үп көрүллэр. Таба, булт, балык дьарыктаах бу аҕыйах сааннаах норуоттар кыһалҕалара үгүс буолабыт да. Итиннэ холобура туох үлэ барарый? Оттон отраслевой буоларын быһыытынан биһи үксүтүн бу булт, таба иитиитэ уонна балыктааһын диэн көрөбүт буоллаа дии. Ону биһи буоллаҕына тыа хаһаайыстыбата отраслевой буоларын быһыытынан ыал-хорук-наар продукция оҥоруута диэн. Уонна онтон ыллар бу дьон үлэлээх буолуута диэн. Киһи дохуоттаах буолуута, пенсияҕа тахсыыта, ол онон дьарыктанаммыт тон государство биир көмөбүт диэн киэҥ ири холобура тайаан үлэлиир буоламмыт ону ири хайыы буолла дии освоение нуччалыы эттэххэ освоение оҥоробут холобура биһи этэбит табаннан аҥардас 37 миллион курдук ири тайаан үлэлии хамныы олоробут оттон булка буоллаҕа почти 98 бырыһыан хаха херин херин 3 миллион квадратный километр хери 98 бырыһыанын осваивайдыы олоробут Оннуттан балыктааһыҥҥаттан ити үс сүүстэн тахха балык учаастага. Ону биһигиттэн муоратыгар буолбакка иһинээҕи ууларга учаастагыламмыт балыктыыбыт. Оттон уопсай Россияҥ эмиэ оттон ыал хорук туруорар. Бастакы хоруга диэн балык табаны элбэтиэххэ диэн. Тоҕо элбэтиэхтээхпит диэн. Элбиир буоллахпытына, холобура элбэтэр буоллахпытына элбэх бородууксуйалыахтаах. Ол аата бу үлэлии сылдьар дьон дохуот үрдүөхтээх диэн. Оннук хорук турар. Онон итинтэн Россия таһымыгар даҕаны ити таба иитинэр стратегиятын илдьириппит уже ырытабыт, илдьиритэбит уже иккис сылыгар барда. Онон инники өттүгэр бу холобура күн анаабыттар, холобура айах сааннаах омуктар күннэрэ диэн анаабыттара туох да үрдээх улахан суолталаах инники өттүбүтүгэр холобула бу Бэлиэтээһин буолла бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына биһиэхэ уже хорук туруохтаах. Биһиэхэ хайдах быһыылаахтык иннин диэки барыахтаахпыт. Холобура, аныгы олох темпэтигэр сөп түбэһэн, аныгылыы дьаһанан, дьоммут хамнастаах буолан, дохуоттара үрдээн, этэбит промышленность элбэх киирэр буоллаҕына биһи бу дьону аһатан-сиэтэн, онтон дохуот ылынаммыт бэйэбит дохуоппутун улаатыннаран, оҕолорбутун үөрэттэрэн инники киирэ олоххо киириэхтээхпит. Вот эти таба ахсаана элбэтий диэн дии. Холобура, атын Россия хиртэн диэххэ дии. Таба атлаһыыта игин бар дуу, урут бар курдук этэ дии. Биһиэхэ ханна баҕар таба иитиитэ холобура хаччахтаан суох. Атылаһыы Россия иһинэн хайдах баар ылыахпытын сөп. Ол гынан биһиэхэ холобура Россияҕа түөрт боруода бигэргэтиллибит буоллаҕына үс таба боруодатын иитэн олоробут. Саха сиригэр онно ханнык да региоҥҥа оннук элбэх боруода табаны кытта үлэлээбэттэр. Холобур, бу Ямал буолла Ненецкая эрэ боруода, Чукотка буолла Чукотская эрэ боруода. И буоллаҕына Россия түөрт бигэргэтиллибит боруоданы кытта үлэлии олоробут. Ол иһин буоллаҕына ол бэйэбит боруодабытын айыннаран племенной хаһаайыстыбаларбыт ол эдэр атыыраттара атыылааннар бу бэйэбит испитигэр атыылааһын баар. Онтон ити этэллэр боростуой баайдык. Эм алтан буллаҕын бу хэттэ үс ауған тыһынча табалаах эттен үс тыһынча табаны аҕалам атыылаһан баран үүрэн аҕалыахха диэн. Конечно, ну хаччы бар, кых бар, аҕалыахха да хэп буолла. Ол гынан баран биһиэхэ Любой районирование диэн баар буолла Оннооҕор үүнээйини этэбиппит. Бу бурдук, бу хоттуоска дьэ манна районирование бар буолан манна үүнэр буолла диэн. Бийэ ол курдук ол үс тыһыынчаны аалбыппыт кэннэ эттон бырыһыана өлө алыы дии. Эп холобура порудата. Онтон климат атын тии курдук пире арый хылаас, арый хыннаҕаас Ямалын климата. Билим болла кыһын улахан температуралара кини холобура төрдүнчэ градус тымныы. Иту аҕыйах ый эпт. Ол гынан баран кыһайыннара уһун, тымныы, тымныы буолан тоҕус ыйы быһа тымныы турар эбит. Биһиэхэ буолла ол туохпут эмиэ атын. Оннук буолла. Биир өттүн ылан көрдөххө. Билигин өссө биир угуйукка барабыт, ол кэнниттэн эргиллиэхпит. Бииргэ олуҥ, кэлэр түһүмэххэ эрийиэххитин сөп, Тюрденикка тутаҕас тоҕуһун сэттэ. Күндү көрөөччүлэрбит олох үөһүгэр биэриини сахабыт телевизорыгар көрө-истэ олороҕут. Биһиги быһа бииргэ үлэлиибит. Бүгүн оттон Россияҕа саҥа бэлиэ күн, ол курдук аҕыйах сааннаах төрүт олохтоох омуктар күннэрэ. Ол онно анааммыт бүгүн биһиги студия ыалдьыттарбытын кытта түмсэммит, кэпсэтэ, санаа атастаһа олоробут. Елена Христофоровна туох диэн оттон бу аҕыйах сааннаах төрүт олохтоох омуктарга хок төһө сокуон баарый, быраап баарый, ини холобура кэпсиир киһи, ырдатар киһи. Бат дьоҥҥо эргиэҕэ. То биһиги конституциянан бэриллибит бырааппыт бу аҕыйах саннаах норуоттар төрүт сирдэригэр олохторун дьаһахтарын тэрийиэхтээхпит диэн указ конституцияҕа хорулла сылдьар. Онно тылларын, культураларын ол онно иһиттэрэн ити үс федеральный сокуон баар. Бастакыта гарантиях прав коренных малочисленных дьону бэлиэтээт бүгүн ассамблеянан төһө үлэлии турарый диэн үлэлии турар хайдыы барар ол гынан баран бу кэнники сылларга өттүчэ миграция киһи туох төрүт дойдутуттан атын сиргэ көһүүтэ элбээтэ. Ону таһынан отто ити биһиги республикабыт уратыта диэн Ил Түмэн таһымыгар туспа комитеттаахпыт, сис комитеттаахпыт. Маннык сис комитеттаах үс үс субъект бар. Ол онно онтон биэни тоҕуон сыллартан бу үлэлээн аан бастакы хокуоннарга олук биэрбит республика буолабыт. Ити родовой общиналар кэннилэрин гэрһиэттэрин федеральный окуон ылыллыбыта. Уонна о территориях традиционного природопользования диэҥҥэ биһиги киэн туттар депутаппыт Зоя Афанасьевна Корнилова күүскэ үлэлэспит эбит, Андрей Васильевич Кривошапкин ити сир аҕыйах ахсааннаах норуоттарга хаамай суолталаах боппуруос буолар диэн исконные земли диэн. Онон биһиги сокуоннарбыт ити эппиппит курдук атын регионнарга суохтар. Холобура, кочевой семья диэн, көс ыаллар диэн. Бу сокуон наһаа өрт ырытыллан баран ылбыта, сэттэ сылы быһа ырытыллыбыта, холобура, бэйэбит таһыммытыгар. Онтон кырдьык даҕаны туспа тутуохха наада эбит диэн тоҕо диэтэххэ, дьахтар тахсыбат буолбута, оҕолорбутун ынартах үлэҕэ үөрэппэххэ ыстаадаҕа тахсыбат буолбуттара. Билигин 14 саастарыттан хамнастанар буоллулар. Ити барыта били күннээҕи биһи үлэбит быһыытынан дьон таһаарар боппуруостарын уонна олох отто таба табаҕа дьиэ кэргэн суох буоллаҕына туох тутах ол иһин буллаҕына ити ис иһэ истээх дириҥ боппуруос буолар дьахтар баар буолла сылаас баар буолар оҕолор баар буолаллар эр киһи бэйэтин сүрдээх туохтугутта ыал ыал курдук көһө сылдьаллар бу урут биһи дьоммут сэргэбит оннук көһөр тахсар урут ону биһи основа жизни именно ити көс көс ыалларга буолар ону то биһиини билигин холобур улуустарынан анализтаан көрдөхпүтүнэ Анаабыр улууһугар дьиэ кэргэнинэн наһаа үчүгдүк көһө сылдьаллар онтон ити билигин Муомаҕа родовой общиналар эмиэ дьиэ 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 уот тэринэн букатын эбээлэрин оҕолорун барытын тиэйэ сылдьааппыт да үчүгэй баҕайы ити курдук буолуохтаах дьиҥинэн. Уонна ити Тополинайга билигин бүгүн ити полиметалл тугунан көмөлөөн иһэн дии көрдүбүт. Ону Лебедев Виктор Николаевич норуот депутата туруорсуутунан биһи онно выездной комиссия оҥорбуппут. Онон Промышленность кэллэ, табаҕа көмөлөстөҕүнэ эрэ ити исконные земли диэн өйдөбүл сүппэт. Холобура, кинилэр таба иитиитигэр бэйэлэрин болҕомтолорун ууруохтаахтар. Онно үчүгэй холобурунан Евсеев Матвей Николаевич Анаабыр улууһугар Алмаазына баара тэрийигэ ити олук уурбута билигин Анаабырга билигин ол даҕаны көстөр холобура. Сиэмэни ыһар курдук буолар буолааччы. Ода потом получаем диэбит курдук. Ол иһин хайдыы төрдө көс олох сайдыытын төрдө дьиэ кэргэҥҥэ. Бырааптарын төһө туһаналларый? Төһө билэллэрий? Это бу дьиҥинэн кэнники сылларга эттэххэ, бу общественнай да тэрилтэлэр күүскэ үлэлииллэр быһалаах. Оннуттан биһиги даҕаны бу власть представителлэр бу быһыытынан элбэхтэ сылдьабыт районнарга. Дьаһатыыбыт төһө кыах баарынан. Оннуттан дьоҥҥо быһаарабыт маннык-маннык бырааптаах, маннык араас вопрос турар, ону урут отой билбэт этилэр. Билин кэнники кэмҥэ хайдыбыттар уонна бу маннык районнарга район аайы почти общественный тэрилтэ баар. Олор эмиэ күүскэ үлэлииллэр, үлэһин арыый билэр буолан эрэллэр. Уонна оттон биһиги ассоциация өттүнэн эттэххэ араас тэрээһиннэри ыытабыт. Бу эдэр ыччаттары молодежный суллаан диэн хомуйабыт. Бу атырдьах ыйыгар быйыл эмиэ ыытыахтаахпыт. Араас улуустартан араас учууталлар буоллун, табаһыт оҕолор буоллуннар, барыларын биир сиргэ түмэн үөрэтии курдук ыытабыт. Уонна оттон атын хайысханан эмиэ бу общиналар союзтара эмиэ община үлэһиттэригэр семинар ыыталлар. Хайдах сир боппуруоһун быһаарабыт, хайдах туу быһаарабыт, отчуоттас боппуруоһун, туох боппуруоһун барытын ырыталлар. Итинник хайысхаларынан үлэлээн иһин дьон билиилэрэ элбээн иһэр. Илья Ильич, инньэ холобура хайдаҕый? Эһэр түгүтүнэ холобура хакуун быраап өттүн төһө билэҕит тутуһаҕыт Закон, туһанаҕыт диэххэ. да закон өттүнэн да атын сорох-сорохторго билбэттэр. Табаҕа үлэлэрин бу бэйэм бэйэм баҕабынан сүүрэммин бэйэм туохпун сылдьаммын маннык маннык эбит диэн маннык эбит диэн бу законнары мин элбэх аҕыс съезкэ сылдьыбытым бу тохтор малосисин норуоттар уонна элбэх мунньахтарга сылдьан син опыт ылан бу мин законнары кытта хайаан үлэлээн бу общиналары кытта билигин арыйда үлэлээһэллэбит биһи тэҥҥэ эп аны бу бу бэйэбит бу лидердэрбит Лена Христофоровна бу Константин Васильевич кинилэр законнары хайаннар бу билигин биһи хөп түбэһиннэрэн бу биһиги үлэлии хамсыһын дьыл билигин. Афанасий Юрьевич. Оттон инне эбэр буллаха туох бу Союз членнэрэ билигин туруорсар турсуут диэн ресурсный центр баар баҕарабыт биир тоҕо диэтэр бу туох общиналарын тыа хаһаайыстыбатынан эрэ дьарыгырыы буолбакка били көһө туох булла ди көһө государство курдуктарбыт холуурун онтукаар ол станцияҕын бэйэн дьаһанаҕын аскын үөлгүн булкун таҥаскын төрүт дьарыгын барыта көһө дьон буолар буолла ди Ону ол көөдьө дьоннорун интернет хааччыйыыта буоллун, астарын тиэниитэ буоллун, субсидияларын кэмигэр ылыыта буоллун, табаларын эттэрин батарыыта буоллун, ол иһин биир холуурун билбэтигин түгэннэр бааллар. Ону бу бүгүҥҥү күҥҥэ хас диэххэ үс-түөрт промышленнай тэрилтэни кытта кэпсэтэн олоробут. Предварительно как бы көмөлөһөр гыналлар. Ону уопсай концепциятын бу ресурсный центрбыт киэнин оҥорон бараммыт бу бары түмсэн мунньахтаан бараммыт бигэргэттэхпитинэ онно харчы уоннар холуурун тустаах хамнастаах дьону үлэ ылан үлэлэтиэтибит диэн. Ветеринар, зоотехник, табаны иитиигэ иҥин диэн. Үөрэттэрэр курдук диэн. Отон финансовай грамотность киин барытыгар холуур. Кыылын хөп булабыт да. Кыаллыгын хөп. Хөп, Элина Христофоровна, ыйытыы кэлбит Роман баһаалыстыы ыйытыыбын биэр диэн көрдөспүттэр. Быраас эм-том тиийбэтэ хоту дьон олоҕун кылгатара биллэр. Мобильнай быраастар толору кыһалҕаны толуйбаттар. Вахтовай ньыманан бу боппуруоһу быһаарар кыаллыан сөп дии саныыбын. Балыыһалары тутан, онно тиһигин быспакка үлэлэтэххэ туох анаалааххытый диэн холобур этиэ. Ити медицина боппуруоһугар биһи Сахабыт сирэ Айсен Сергеевич баһылыкпыт үрдэ улахан. болҕомтону уурар. Ол курдук мобильный быраастар диэн билигин Арктика улууһун барытын тилийэ көттүлэр. Уже хаас таһаллара да. Төрдүс сыллара буолла. Уонна бу сыдьаларын тухары отто реестр оҥоһулунна хотугу улуус олохтоохторо чохобура өлөөн ылан көрдөххө 4 100 оҕолоох киһилээх буоллаҕына онтон оҕотун ахсаана эдэр ыччата кырдьаҕаһа диэн барытын отой реестрдаан олороллор уонна ким хайдах туох ыарыылар бааллара туохтан биричиинэтэ ол ону барытын биһи билигин наукалары кытта үлэлэһэбит ону ити вахтовый метод тиирэ дьиҥинэн оҥоһуллуон сөп. Итини биһи ото кэпсэтиигэ баар Давыдова Светлана Николаевна комитет председателя холобура Верхоянскайга бара сылдьан били тугу көрбүттэрэ дьэ Онкологический беременнэй дьахталлар кэлиилэрин барыыларын онно туох уларытыылар киириэхтэрэ улахан хамыыһыйа үлэлии турар уонна ити вахтовай методка эмиэ киириэхтэрэ дии саныыбын тоҕо диэтэххэ уже оройуоннарынан көстөн олорор ханна ханнык ыарыы элбэҕин. Ону то холобура мобильнайдар иккилии үстүү хонугунан көрөн ааһар буоллахтарына вахтовай диэн отто биир икки ыйга диэн буолар буолбат да. Уонна фаптор тутуулара программаҕа баар тутуллуохтара. Ону таһынан кадрга медицинскэй кадрдар тиийбэттэр кырдьык. Ол иһин буллаҕына былырыыҥҥыттан ити бюджетнай миэстэни улаатыннардылар федеральнай таһымҥа. Холобура урут почти икки төгүл улаатыннардылар. Онон оҕолор бэлэмнэнэн отто барыахтара буоллаҕа. Хоту эргимтэҕэ билигин үрдээх улахан болҕомто ууруллуо, программа ылыллан турар ити тикси Булун оройуона бугатын күүскэ хайдаары турар. Быйылгыттан ити Найба муоратын таһын тутуу. Ону би хамай биһин долгутар вопрос төрүт дьарык буоллаҕа. Уну эби этиэмэтэ бу эдэр специалистерге дьиэ тутууханаада Арктика райоҥҥа. Оҕолор элбэх оҕо бүтэрэр бу медицинскэй тука хатаан бараннар тулуйан олорботтор. Онон кинилэргэ условия тэрийэн кинилэр онно үлэлииллэрин курдук эбиһэт именно бу программа надо дьиэ тутууга специалистар учууталларга врачтарга уонна районнар була бу туспа биир көмөлөһө бу университеты кытта бииргэ үлэлэһэллэр кадрдарын эрдэттэн бэлэмнииллэр бэйэлэрин оҕолорун оннук медицинскэй киллэрин бараннар именно бүтэрэллэрин курдук. Билигин тохтобулга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, студияҕа салгыы кэпсэтэбит. Биһиги икки түһүмэх үлэлиирбит хаалла. Онон студияҕа Эрия Алдьыхатын сөп Тюрдиникка тутаҕас тоҕуһун сэттэ уонна ыйытыылары суругунан аҕыс 914 279 сүүрбэккэ 62 диэн нүөмэргэ ыала тута олоробут. Бу түһүмэхтэрготтон хуругунан кэлбит ыытылларга тохтуһатыахпыт диэххэ. Урут хотугу омуктар уонна кинилэр общиналар сир нологуттан босхолоноллоро да 2023 сылтан Россия Федерациятын налогун кодексыгар уларыйыы киирбитэ. Билигин балаһыанньа хайдаҕый? Ити налог өттүгэр диэххэ. То инна быһаар ханада. Инна федеральный сокуонга налоговыйга биир уларыты киирбит. Биир уопсай Россия өттүнэн уопсай терминнэр туттар гына. Онно биһиги места традиционного проживания диэн нууччалыыттахха баар. Биһиэхэ буоллар олор бу төрүт олорон түөлбэлээн олорбут сирдэрэ нэһилиэк да буолбатах. Бу бөһүөлэктэринэн киирэн олороллор. Ол аата биһи сирбит-уоппут онно киирбэккэ турар. Ону учуоттаабакка ол налоговыйга уларытыы киирэн хаалбыт. Ону билигин бу депутаттары кытта бу министерствоны кытары биир көллөһөбүт. Биир өттүнэн федераллар өйдүүллэр, федеральнай органнар. Иккис өттүнэн манна билигин түргэнник быһаарарга бу туохтар өйдүөхтэрин наада. Районнар, нэһилиэктэр уонна бэйэлэригэр льгота курдук киллэриэхтэрин наада. Бу биһиги общиналарбытын босхолуурбут. Представительный орган бэйэтэ туолунар. Общиналарга туох налогу босхолуурга диэн. Ото ол налогу босхолуур диэн өйдөбүл федеральный сокуоҥҥа баар. Но только биһи дьоммут биһи сыыһабыт билигин туохха 631 туохха распоряжение киириэхпитин оройуоннарбыт ааттара бөһүөлэктэрбит ааттара сорох документарга атын-атыннык суруллан тураллар эбит. Икки үстүү. Уставтарга деген. Ол иһин билигин онно үлэ бара турар. Биһи бу күннэргэ көссүөхтээхпит ити. Үлэ билигин хонтуруолга ылыллан турар. Президент хонтуруолугар, ол иһин Федеральное агентство по делам национальностей кэлэн билсэн барбыта, иһин көрөн барбыта уонна то бэйэбитигэр билигин сорук турар түргэнник түргэнник үлэлэһэн икки хас этабынан ити опоруһа хабыахтаахтар. Хабыахтаахпыт отто билэбииргэ. Оччотугар үлэ күүскэ бара турар. Батта кэлэн бардын көрөн. Көрөөччүбүт студияға бар дииллэр. Кини ханааты истээр таһаарабыт. Алло, үтүө Үтүө кээһэнэн. Аха. Арахсан хаалбыт буоллах. Аха. О, бүтэ алла. Хөп. Аха. Кэллэ. Алло. Ону бара бүттү. Алло. Алло. Үтүө кээһэнэн. Үтүө кээһэнэн. Истэбит. Уйбаан туран тайал. Ханааларбын этиим эрэ бу талаахта баахтаттар. Күн саҥа күннэринэн харахтара сырдыыр кэмнэригэр кыра оҕустук кыттыһыахпын баҕарабын. Бастакытынан, бу таба иитиитигэр бу балаана сүрдээх бэттээхэй үлэни ыытан бу араадьыйанан информациянан таба боппуруоһун бэккэ ырытан таба төһө табалаары биһи норуот нэһилиэнньэ билэн олорор этэ. Аҕа эрэ бүтүннүүтэ билэн олорор. Итинник балаһыанньалар үөскээтиннэр диэммин массовай информацияҕа исписээлинэй трибунаны аһыахараады. Бу хоту, хоту улуустары сырдатарга күүстээхтик сырдатарга. Ол биир эрэ көрүҥүнэн буолбакка үөрэхтээһинтэн ити учууталларгыт, быраастаргыт диэн темаларын барытын таарыйан туран. Иккиһинэн, өскөтө бүгүн күннээххэ биһи талаһыттарга көмөлөһөр буоллахпытына, федеральный уровеньҥа күүстээх бу Елена Коломоева курдук дьоннор күүстээх боппуруоһу туруоруохтарын наада. Тоҕо диэ? Арктикаҕа билигин сир баайыттан сирдээн хостуур балаһыанньаларын күүһүрдэн тураллар эттэ. Ити балаһыанньатыгар мэһэниэхпинэн Арктика олохтоохторуттан ыйытыллар боппуруостарга, эппиэттиир боппуруостарга, сөбүлэһэр боппуруостарга күүстээх үлэ барыан наада эттэ. Оччотугар эрэ табаһыттаргытын быыһыыр уонна абырыыр балаһыанньаҕа үөскээн кэлэр. Үсүһүнэн, өскөтө ити балаһыанньа үөскээн кэллэҕинэ, өрөспүүбүлүкэҕэ дохуот киириитэ уонна табаһыттар үлэлэрэ тупсан киирэн бардаҕына, биһи өрөспүүбүлүкэ аһылыга даҕаны тупсан киирэн барыан сөптөөх этэ буолар. Балык уонна таба этиттэн оҥоһуллар продукциялар кыамталара, продукциялара омук сирэргэ тахсар балаһыанньалар үөскээн кэлиэн сөп. Ийэн ааларгыт. Махтал, Иван Алексеевич. Төлөпүөнүн торгучу ууран бисте оны. А то эти федеральное агентство этилер по делам национальности демар Москваға. Олар боллағына олар программаларын чечетинен эти торгово-логистический центрдар тутуллунулар. Кинилер именно бу КМНС өттүнэн барда тихатчы. Именно бу поддержкалаан ден төрүт аҕыйах ахсааннаах народтары Аты ите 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 оннуга. Онон буолла эти торгово-логистический центрдар быйыл уже тутуллан бүттүлэр. 13 центр тутулунна. Ити центрдар дьэ үлэлэрэ атыыра буотах, аһынан эрэ хааччыйыы буотах. Бу нэһилиэнньэни кытта үлэлээн, нэһилиэнньэттэн аһы-үөлү эмиэ тутан, эти отоннору, отону, балыгы, эти тутан, манна куоракка аҕалан атылаан дьоҥҥо хаччы оҥоруохха эбит. Дьоҥҥо именно үлэ да таһаарыахха сөп, уонна эбии эбиннэр курдук. Онно эти торговый центрдар буллаҕына ааттарын логистическай торговый диэн бар, логистикалара пока тиийбэт. Онон бұл эти өссө транспортынан эбии хааччыйыахха наада. Транспорт это вопроһа ыарахан. Оройуоҥҥа эрэ бар буохтар кинилэр тыылсылар. Ону нэһилиэккэ ылы тиийдэргэ техника наада. Билин Россия элбэх вездеход оҥоһуллар, үчүгэй техника оҥоһуллар, түстээх болотоходтар. Онон буолла биһинэн хааччыйыахпытын наада диэн эмиэ туспа программа тэриэхпин баҕарабыт. Батыттар. Таба ититигэр то наһаа үчүгэй бу үлэлээтим хас төрдүс сыл үлэлии сылдьабын дии. Ол тухары Москва таһымыгар таба боппуруоһун Совет Федерацияҕа хаһан да Госдумада көрүллүбэтэҕэ узкайдык холобура. Северном домашнем оленеводстве. Биһиги манна алты съезд оҥорбуппут. Ол результатынан дьэ исполком партии Единая Россия делегаттары диэн онно кэпсэтии оҥорбуккута арай биир ый буолама Москваттан дьэ Якушев Владимир Иванович секретарь улахан мунньах тэрийдэ. Зам по туох Совет Федерация зама председателин зама. Ол онно ото үөрүү бөҕө булла дии биһиги. То этахха бары федеральный структуралары ити балыктааһынтан хаалаан ол Министерство сельского хозяйства задание биэрдилэр. Онтон иккис мунньах булла. Именно таба боппуруоһугар. Онон былааны билигин ити туох хамсааһыннар баран билигин табаҕа федеральнай сокуону холобура ирдэһэр буллахпытына Хаха сирэ үс проегы оҥорон киллэрбитэ. Олорбутун барытын ассоциацияҕа туттаран турабыт. Онуттан Константин Васильевич бу сылдьан кэллиҥ дии. Туох силлэри ону билигин. Оттон федеральный таһымҥа ити билигин хагуонунан истэхпитинэ бу северном домашнем оленеводстве диэҥҥэ онно биир куттал баар. Хаан диэн аһара элбэх туох оҥордохторуна, норма оҥордохторуна, биһиги таба иитэр туохтарбыт, общиналарбыт туохтарбыт сөп түбэһиэ. Төбөспөттөр диэн. Түбэһиэ охтор. Оннук куттал эмиэ баар. Оттон бэйэҕит билэҕит бу федеральный сокуоннары, дьаһаллары туохтары уларытар, отой уустук, ыарахан, өлүөн араас өттүттэн Көрөн үөрэтэн баран биирдэ хайыахха наада буолабыт да. Ол иһин үөрэтии бара турар. Ага. Көрөөччүбү кыттыһар студияҕа. Алло. Алло. Здорово, Аа үтүгэнин. А бүгүн Москвабын. Нere? Тафалар табаларын да билэр, Харбин да табаларын билэр киһи буоллаҕым дии. Тафалинайга BNB сыланнарааттыгар Саха сиригэр аан бастакы туппуппут. Таба иитэр баазалары туппуппут. Уус нолушу диэһиргэ. Ол уус нолушу барахсан билигин баара дуу, суоҕа дуу. Оттон икки боппуруоһум суох диэн. Үнүрүүн эмиэ маннык быһа бииргэ ыйыппытым ээ. Ким Өймөкөөннөртөн дорожниктар иҥин бааллара Барлаах Салаамап диэн киһини билэҕит дуо диэбиппитим. Ону биир да киһи билбэт эбит. Дьэ бу улахан саат-суут Барлаах Салаамап курдук улуу нуучча суруйааччытын билбэт диэн дьэ бу биһиги киэргэппэт ээ. Саха барытын сатыыр, саха барытын билэр диибит да Варлам Салаамап курдук хаайыылааҕы билбэт мөлтөх дьыала диибин. Ону иһит суох диигит. Хөп. Аха, иһиттибит. Это Варлам Шаламов диэн суруйааччының аатын истибэтэх киһи аҕыйах булуохтаах. Үҥдүҥүнэ оттон ити Халыма историялара. Колымские рассказы диэн. Уруйбут элбэх ити кулаак саанааҕы бэйэтэ сылдьыбытын хайдах этэй ону күүскэ күүстээх кэпсээннэр элбэх киһи аахпыта буолуо. Ити баарын Уйбаан Турутов эппитэ дии. Балаана баар буолан табах саанын барытын билэ олоробут диэн. Уонна холобур туору трибуна наада диэн. Тон бурдук анал туохтар наадалар баҕата буолла. Ырдатыы. Урукка түгэр оттон ырдатыы үлэ элбиэн наада буолуоттун. Бир хаһаайыстыбатын министерствотын бэйэтин сайтыгар таһаара турар. Ону таһынан урукка өттүгэр журналлар эҥин таһаарар этибит буолла дии, отраслевой. Холобура, ыйынан, кварталынан ханнык туохха үлэҕэ сыһыннаахтарын, дьыл ханнык кэмигэр туох үлэ барарын ырдатан. Уонна хаҥа, холобура, Россия даҕаны омукта иһигэр хаҥа киириилэри, үүрээннэр киириилэрин ырдатыахтаахпыт буолла дии. Оннук баар. Оттон Россия да таһымыгар оттон зоотехния, онно кролиководство, оннук звероводство, инник рыболовство диэн журналлар бааллар. Холобура, Оннук курдук оттон саха сиригэр даҕаны оннук анал биэриилэр отто бу НВК өҥө, радио өҥө бара тураллар. Көрөөччү пар студияҕа истэбит, угуйукка барарбыт бу кэллэ. Алло! Алло, дорооболорум. Үтүө кэһэннэн истэбит. А, Савиндов Михаил. Мин буоллаҕына Чуона община Арыылаах Мирнэй улууһа. Ыйытыың, ыйытыың. Ыйытты. Бэйэҕин истимэ. Телевизорга куолаһа кэлэрин кэтэһэн турар. А, боппуруоһум буоллаҕына сир туһунан буоллун. 2 5 2 000 хаҕылаатыгар Россия сокуонугар сир туһунан үллэстии барбыта промышленнай тыа хаһаайыстыбата тутуллуутугар. Онно олоҕуран биһиги 2007 сыллаахха общинабытын тэриммиппит. Олонно тэринэн бараммыт бу 10 10 19 буолла уонна базовай община курдук этибит оройуоҥҥа. Сүрдүкээргэ тэриллибитэ, онно базовай Олом диэн община этэ. Таас үрэххэ Ботуобуйа диэн эмиэ базовай община этэ. Барыта улууска 12 община баар. 13. Чопчу ыйытыыҥ туох диэний? Былырыын Арктика Минэкологияны биһигини ТТП диэн суолтатын сүтэрэн таһааран кэбистилэр. Онно эмиэ боппуруоһум биһи төттөрү киирэрбитигэр ол боппуруос хайдах баһарыллыай? Хөп өйдөөтүбүт. Өйдөннө дии. Өйдөннө, Вот эти ТТП вопроһун ол ким ылан кэспити. Улуус мунньахтара буллаачы, представительный орган. Туох родовой община бэйэтэ туох түһэрэр заявление. Биһиги бу ТТП ТТП буолуохтаахпыт родовой общинабыт хирдери оттара маннык диэн. Төттөрү төхтөр Уонна Өлүн куйка бардыбыт, ол кэнниттэн талгы баһарыахпыт ити вопроһу. Тохтобул ол кэнниттэн эргиллиэхпит, бирге олуң ыраатыман теймен. Аҕыйах ахсааннаах төрүт олохтоох омуктар күннэрэ бүгүн Россияҕа бэлиэтинэр, ол туһунан бүгүн биһик кэпсэтэ олоробут. Онон барыах иннинэ, тохтобулга барыах иннинэ миирнэттэ дриһартлар ди. Ити вопроска... Община заявление суруйуохтаах бу ТТПны туох оҥоруҥ диэн. Хокуоҥҥа оннук уруллааччыр. Тондук дигинэн бу хас биирдии киһи хотугу ахсааннаах народтар представителэ оннук заявление киллэриэн сөп. Бу администрация буоллун, нэһилиэк киэнэ буоллун, район киэнэ буоллун бүтэр бу республика правительствотыгар эмиэ оннук заявление киллэриэн сөп. Бу маннык территорияны тэрийиэххэ диэн. Онтон уже депутаттар быһаараллар. Бу министр саарти киэриэннэр туохтааннар биһи этиэхпит эппиэтим бар. Биэххэ аҕыстыннар. Вот хайдани уларыйалбытый? Оттон туохтах баар сахнады. Заявление киллэрдэ анаттан быһаарсыахпыт буолла бу бирге. Хөп, 2009 сыллаахха бигэргэммит Россия хотугу өртө Сибиир уонна Уһук Илин төрүт олохтоох аҕыйах сааннаах норуоттарын бигэтик сайдыыларын кэнсиэпсийэтэ ааспыт 2025 сылынан үлэтин түмүктээбитэ. Быйылгыттан саҥа 10 сыллаах 2026 сылтан 36 сылга диэри кэми хабар кэнсиэпсийэ үлэлиир. Бу туһунан Ирина Христофоровна кэпсиэҥ булаары. Ото бу концепциянан дьэ Министерство Арктики үлэлиир иһин. Ону мин санаабар Сергей Анатольевич Оттон туга элбэх хайысхата. Оттон биһи билин уже бүгүн уже эттибит это тыл вопроһа, тыл харыстааһын вопроһа улахан болҕомтоҕо ууруллар. Цифровизация бу хаҥа кинигэ тахсыыта, оҕолору тылга үөрэтиитэ уонна бу вообще образованиеҕа ити туохтар стандарты киирэллэрин курдук. Онон буолла ити тыл вопроһа ыараханнык турар, тыл үөрэтээһинин. Онон буоллаан оҕолорто саҕалаан буолла ди. Онон буолла саҥа саҥа кинигэлэр тахсаллар. Бу юкагир буквара тахсыбыта, соторутааҕыта эбэҥки тылын бэйэн үөрэтэр буолаххына эмиэ оннук кинигэ буквар тахсыбыта. Онон буолла ити өттүгэр үлэ барыахтаах, ити концепция биир эрэ туга направлениета. Ну, теһи билигин этиллибит хаамай улахан боппуруос, сир боппуруостара. Инна ТТПны исконные, исконные земли диэн өйдөбүл күүскэ хуруллан турар концепцияҕа. Онно былаас бары өрүттэрэ аҕыйах саннаах норуоттар төрүт сирдэрин харыстыахтаахтар диэн экология уонна этнология диэн народосбережение, норуоту харыстааһын диэн өйдөбүлтэн тахсыбыт. Туох эбии этим бу промышленнай предприятиелары кытта күскэ үлэлиэххэ наада, үлэлиэххэ наада. Промышленность кэллэ диибит, онно кинилэри кытта бу олох хэпкэ социальнай эппиэтинэстээх буолаларын туһугар биһи үлэбитин күүһүрдүөхтээхпит. Вот ити хүрбүбүө сылга үлэлээбит концепция түмүгүнэн ылан этэр буоллахха, туох итиһилиннэ, туох кыайтарбата, туох табыллыбата диэн холобура турбут соруктартан киһи ордук туга диэн эбий? Это бу этнологическая экспертиза окуона үлэлиир биһиэхэ аҕаһырыар ол түмүгүнэн бу билигин эттэххэ аҕыс икки экспертиза буолла. Онно балтараа миллиарда хокковой хуммалаах хоромньу оҥоһуллубута билиннэ. Онон ити сокуоммут оттон сокуоммут биһиэнэ өссө үлэлиэххэ наада ити сокуоҥҥа. Атын арктическай регионнар инник сокуона суох оглашениенан үлэлииллэр промышленнай тэрилтэлэри кытта. Ону биһиэнэ ото комбинированный буолар буоллаачы. Билигин тэрилтэлэр бары ити сокуону тутуһаннар этнологическая экспертиза бараллар. Токутан бириэмэтэ уһун дьин тохтууллар хороҕо хороҕо буолла дьэ бу геологическай үлэни онно киллэримиэххэ диэн ника вопростар тахсаллар. Онон иһин бирите сокуоммутун өссө үллээх бит онтон айда туох гына. Хепке эппиэттиир гына бу билин кэмҥэ. Туна салгыы эттэххэ бу Сергей Анатольевич сөпкө этэр баарын элбэхтаахтан аастыбыт бу промышленность вопростар. Бу промышленность хайдах үллиэхтээҕин тугун онно уонна былаас эрэ буолбакка общественнай тэрилтэлэр эмиэ кыттыахтаахтар диэн ол концепцияҕа киирэн турар. Оннуттан бу туохха сатамматахпыт диэн элбэх на самом деле бу бастакы концепция үлэтин түмүгүнэн но бу саха сиригэр атын регионнарга тохолоотоххо тэҥнээтэххэ элбэх үлэ барда. Ол же территория традиционного природопользования диэн биһиэхэ уонна Ханты-Мансийский автономный округкара оҥоһулунна. Атын субъектар ону күүскэ ылыммакка үлэлээбэтэх үлэлээбэккэ хааллар. Атын да өрүттүгэр син биир атын туохтары аахтахха, ол же этнологическая экспертиза буоллун, атын хокуоннар буоллун, бу көс ыаллар боппуруостара туохтара бу саха сиригэр быһаарыллар. Атын поддержка баар буолан, пласт поддержката баар буолан, атын регионнарга арыый мөлтөх. То есть регион регион аайы атын-атын. Араастаһар буоллаҕа. Түлүпүөн киирдэ студияҕа. Истэбит алуу үтүгэһинэн. Дорооболорун хоту улуустарга эр киһи тиийбэтэ ити кыдьыктаах уол уонна бука бары аймахтыы буолан хаалбыттар. Онон буоллаҕына билигин оҕо төрөөһүнүргэр наследственнай ыарыыга иҥин дьайар буолуохтаах. Ону демография боппуруоһугар туох эмэ үлэ ыытыллар да суох дуо? Холобура, урут советскай кэмҥэ бу мантан холостуой уолаттары стройкаҕа емиталлар этэ уонна стройотрядтар бараллар этэ. Ол түмүгэр буола сорохтор онно үлэ олохтоон хаалан хаалаллар этэ уонна то киһи ахсаана эбиллэр этэ буоллаҕа дии. Билигин буолла кинилэр олох бэйэлэригэр хааланан олорор буолуохтаахтар. Ону ыйытаары. Мм. Өп, демография вопроһун ыйыттылар дьэ. Оҕо төрөөһүнүн. Билигин ким да кими даҕаны күүһүнэн хоту ыыппат кэмэ буолла дии. Онон бэйэлэрэ сөбүлээн олохсуйа тиийбит дьон бааллара буолуо. Командировка тиийэ хайыы дьаан олохсуйбут дьон ыал элбэх оннук тэриллибит. Ото оҕо төрөөһүнэ хайдаҕый? Оҕо төрөөһүнэ уустуктардаах буолла дии. Холуурун роддомнар отон эмистаах били экстреннэри төрөтөллөр. Сүрүн бары манна центр материнства и детства кэлэн перинатальный центр гейн оҕолонуллар. Тын оҕо төрөөһүнэ даҕаны биһиэхэ эмиэ туох кэргэн оҕо дьонноро биһиэхэ элбэхтэр ими улус туох нэһилиэк аайы бааллар оннук дьоннор табааттарга үксүн эми оҕолор дьоннор хаалаллар оннук дьоннор эми итини ити кадр вопроса диэн уруккуттан турар диэн вопрос итини күүскэ эми үлэлиэххэ наада Онно ити промышленнай компаниялар кытта эмиэ үчүгэйдик эмиэ үлэлэһэн эмиэ итиннээх хамнастарын да туохтарын да бүтэр гына эмиэ үлэ барыан наада инньэ. Оччоҕуна дьон дьон интэриэһин үөскэтэр гына хайыыр гына. Уонна туох ЗОЖ здоровый образ жизни диэнтэн ити бары билэбит. Ити вопроһу пропагандалыахха наада. Дьоннор спордунан дьарыктанан, культура культура тугунан эгэтигэр эмиэ сылдьан доруобай буолуохтарын наада буолла. Оччоҕуна именно география вопроһа баар. Дьокуускай куоракка аҕыйах сааннаах норуоттар тустарынан интерактивнай музей оҥоруохха баар этэ. Атын дойду дьоно билсэригэр, бэйэбит олохтоох дьоммут билэллэригэр диэн этии курдук этэллэр. Кэлин национальнай кухнялаах ресторан да буолан кубулуйан тахсыан сөп. Инник холобура инник түмэллэр Ити музей өттүгэр эттэххэ, бу биһиги Республиканская ассоциация бу хотугу ахсааннаах норуоттар билигин саҥа проектары оҥорор сылдьабыт. Ити биһиги музейбытын кытары, ити Ильянов аатынан ааттанар музейы кытары. Ону уоннаттан кинилэр элбэх эмиэ туохтаахтар, проектаахтар. Ону табылыннаҕынаттан ол биир таһыма ол туох буолуон сөп буоллаҕа дии. Интерактивно хайа диэн биһиги онно манна сылдьар дьон көрөбүт истэбит биир музейдарга киирдэхпитинэ онно үрүн музейдарга билигин дигинэн элбэх райоҥҥа да баар интерактивный музейдар улахан Оны биле беттехи майттан саҕалаан бу ынскыйттан элбэх бырааһынньык алганар бакалдыын эвнек Онно бу үс хатыҥҥа эмиэ бырааһынньык буолар. Онон буола бу куоракка олорор аҕыйах сааннаах норуоттар культураларын көрдөрөргө постоянно туора экспозиция буолуо да туора эппиттерин музей ду этностойбище ду тэриэххэ хэпэтэ бу браникка эрэ манна тахсан тахсан выставка оҥорбокко биһи бу үчүгэй бай культураны бай культураны көрдөрөргө постоянный туора туох надо центр надо. Бу атак бу ахыр сирэҥин тэрийэр буоллаха дьарыктанар киһи наада буоллаҕа. Бу бүгүн үчүгэй бырааһынньыктыгар арсыарда община Дичкова диэн үһэ халыма общината уонна общественная женская тэрилтэ Северянка диэн үчүгэй остуол тардан дьоҥҥо барыларыгар көрдөрөн бу хотугу норуоттар аһылыктара бу бааллар диэн дьон наһаа интэриэһиргээн хаамай көрөр туохтар этэ. Оннуга. Отон аҕыйах саанах төрүт олохтоох омуктар театрдара баар. Батта Дьокуускай куорат кэмиэ холобура ол онно тиийэннэр дьон эргэмиэ бу култуура нөҥүө эмиэ билсэллэр. Гулун Гулун үҥкүү ансамбла үҥкүү ансамбла. Үс түөрт төгүл тобус толору аншлаг концерт. Дьэ, бу күннэргэ эмиэ буола турар. Икки сыла буолла. Туспа баран үлэлээн эрэллэр. Онон чахчы культура өттүнэн дьон эргэмиэ тиийэн байын көрүөн билсиэн сөп буллаабыт да. Дьэ, биэрибит бүтэрэ түөрт мүнүүтэ хаалла, онон түгэни туһанан бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ хас биирдии бэҕэтиттэн баҕа санааны истиэҕи баҕарыллар. Бастаан тоттон быраахтан кэлбит дьоҥҥо эргэҕэ тылы биэриэххэ. Мин булааны бу түгүнэн туһанан бу туохтарбытын сорудиштарбытын уонна булааны бэйэм биир дойдулаахтарбын биир үлэлиир дьоммун бу бу улахан бырааһынньыгынан ити тиэстинигэ эҕэрдэлиибин уонна буолан бу өссө даҕаны бу маннык боппуруостар өссө көтөҕөллө туралларыгар уонна бу маннык баһа маннык туохтар ыытыллаллар эмиэ үчүгэй дии саныыбын. Мин бу маннык бэлиэ күҥҥэ биир тумус туттар уолбут Альберт Колесов бэйэ бион саан туолла. Онон ити истиҥник эҕэрдэлиэтибит. Табааттарааттартан көссөн кэллим. Бэйэтин этиитин эмиэттэ. Бэйэ омук баар буолуохпутун наада, разнообразие биир баар буолуон наада, көс омук баар буолуон наада. Күүс-көмө государство өттүттэн баар диир. Инникитин санаабытын түөрбэх хоту үлэлээн иһэр буолуохпут. Өп, дьэ. Оттон түмсүүлээх буолуохха күүспүтүн бу сыалбытын билэбит. Онон буоллаҕына биһи проекторбыт барытын тэрийэн, барытын дьоммутун хомуйан, барытын туохтуохха диэн. Олоххо киллэриэххэ диэн. Табабыт ахсаана эбии турдун, махтал табаһыттарбытыгар таба биһиэхэ таҥара бэлэхтээбит кыыла буолар. Таба баар буоллаҕына, омук баар диэн дэлэҕэ биһиги тумус туттар киһибит Андрей Васильевич эппэтэҕэ. Ити ити тыллары биһиги куруук туттабыт. Ити олоххо баар кини иһиттэн билэр. Онон буллаанна бу олорор дьон бары таба туһугар үлэлиһидьэр дьон курдук буолабыт. Сөбүлэһэбит. Мин хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар ассоциациятын аатыттан хас биирдии киһини эҕэрдэлиэм этэ. Бу саҥа бырааһынньык төрүттэммитинэн уонна оттон улахан махталбын тиэрдиэм этэ хас биирдии учуутал буоллун, культура үлэһитэ буоллун, биһиги норуот маастардара буоллуннар, табаһыттар, булчуттар, балыксыттар кинилэр бу баар буоланнар бу биһиги биһиги норуот курдук билинэллэр уонна биһиги оттон хаалыахпыт дии саныыбын. Оннуттан бары биир үлэлээтэхпитинэ бу Сергей Анатольевич эппитин курдук сайдыы барыа дии саныыбын. Оттон үчү баатыйтан кэбистилэр. Тылы Оттон баҕарыам этэ тубу хотугу оройуоттар олохтоохторугар таайах санаамыттарга бырааһынньыктынан барыларын эҕэрдэлиибин. Онтон баҕарыам этэ барыларыгар доруобуйаны, таһаарыылаах үлэни, Оттон түмсүүлээх буолуоххайын, кырдьык ким түмсүүлээх ол кыайыылаах буолар. Эбэт олус үчүгэй. Онон бу бэлиэ күҥҥэ бүгүн үлэ киһитэ диэн бириэмэни туттардылар. Ил Дархан Айсен Николаев тус өйөбүлүнэн төрдүс сылын быйыл туттарылына. Оттон бу манна аҕыйах санаах норуоттартан эмиэ бааллар. Бат да. Онон дьэ ол дьоҥҥо эмиэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Лауреаттар булбуттарынан уонна эһиэхэ уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн эҕэрдэ. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри сэргэн көрбүкүтэр махтал.